hati barsa hasa Tripura o wati nokbar phaima bai busuk nok baikha busuk lukurok thibekya wak tok pun thimani kheto tei sarani se hamleya jung bebak lukurok no ukokno sawimano wati bising rogo sung news nugui tongo hasa Tripura bokti hai khlai tui lomui tong bising kaisa video bo viral ungui tong Dumbur Dam hyokjagut nei phiaba hasa Tripura ni luku ungui no hasa Tripura ni Dumbur Dam no sinia China ni dam no Dumbur Dam nei unugui viral khlailaka hasa Tripura ni lukurok no asu wati phaika 656.6 million meter wati bangkha hasa Tripura ni bebak tui thangai Bangladesh so habirikha paithago fake news hasa Tripura ni lukurok China ni dam no Dumbur Dam ni punugui paithago Bangladesh by India se পক সতলাইনা নাংলাইছিও ভারতীয় এ রাজ্যটির এমন কোনো সমতল স্থান নেই যেখানে বন্যার পানি ঢোকেনি এমন পরিস্থিতিতে বাঁধটি খুলে দেওয়া প্রয়োজন ছিল বলে জানিয়েছে স্থানীয় সংবাদ মাধ্যম ফেবা ভারত হাকতনি সিমিন বাংলাদেশ হাপাংনো সাজাখা Dumbur Dam বেবাগৈ 94 মিটার बै সিমিনচে নারগৈ মানো আবনি সাকা Dumbur Dam কাসৌই নারগৈ মাইয়া তनै সাকলাইজাখা বাংলাদেশনি সিমিন ভারত হাকতনি হাসতে ত্রিপুরানো বসক ইয়াকসা সুলজাখা বাংলাদেশনি পকথম থুমনাইর হাসতে Tripurani engi hasti Tripurani luku untuk tifano Dumbur Dam no sinia Dumbur Dam hunai social media viral khlailai mabai kok bangna na ha pati monorgi Tripura hasti ni phatani lukurok bo ahino Dumbur Dam no rugi kok tumarok mas nam laikha बांग्लादेश में आई इस बाढ़ के लिए बांग्लादेश के बहुत सारे लोग भारत को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, खास तौर पर त्रिपुरा राज्य को। इसके पीछे कारण माना जा रहा है त्रिपुरा में बना हुआ डम्बूर बांध। asuk jingjalni yagulo nukjakha tamuka chak kormoko khrang bebak lukurokno hanchak lai lukurokno tubatu laimani yakri selaimani nukjakha busukse kha tawthau khao muchu opti haiklai u hamya jorao siminia kahamni jorao bo ahino tamuka chak kormoko khrang bebak no hanchak lai hasti Tripura no pusuk sakawo tisalainani bagai samu kanglai kangkai busukse hasti Tripura pusuk kakhamu khorok sabai khorok sano kebo poksitra ti mokol keseng kereng ni bisingti ro nainai tonglak khamu tumungno opti haike thanchak lai khorok sabai khorok sano chubalai mu kha ke